teḥdaǧ tilelli, mkul tilelli teḥdaǧ lḥerma, mkul lḥerma teḥdaǧ tadukli, mkul tadukli teḥdaǧ lefhama, lefhama, lefhama. Asinizm d aɣerbaz afelsafan i d-innulfan di lqern wis 5 uqbel Ɛisa di Legrig aqbur. Asinizm yesɛa tazrirt tameqqrant ɣef ustoïcism. D yiwen utini iwumi qqaren Antistan i d-isnulfan aɣerbaz afelsafan-agi. D acu kan, yiwen unelmad n Antistan yettwassen ktar-is, isem-is Diyojen. Diyojen d azamul mechuren n tfelsafit tasinikt. Diyojen asinik d amfelsaf agrigi ilulen gar 412 akked 403 uqbel Ɛisa di teɣremt n Sinop. Immut gar 327 akked 323 uqbel Ɛisa di teɣremt n Korint. Tafelsafit n Diyojen mačči kan d tiktiwin timadwanin. Ce n'est pas que des idées abstraites. Tafelsafit-is tcudd mliḥ ar ukmam, le concret. Ittusma, tafelsafit mačči deg igenwan i tella. Tella dagi, tella tura. Ar ɣur-s, tafelsafit mebla tigawt neɣ l'action ur tesɛi ara lqima. Tiktiwin-ik ilaq ad tent-tesxedmeḍ di tudert-ik n yal ass. Nezmer ad nini belli tafelsafit n Diyojen akked tudert n Diyojen d yiwet. Tafelsafit-is kifkif akked tira-s. Ihi, ad wen-d-ḥkuɣ tudert-is. Baba-s n Diyojen isem-is Ikizyus. Netta d axeddam n ddewla. Ixeddem di lbanka n teɣremt n Sinop. Yiwwas, Diyojen akked baba-s ttwaḥebsen xaṭer sxeṣren tadrimt n Sinop. Kecmen ar lḥebs. Ikizyus yemmut dinna, Diyojen yerwel si lḥebs. Sin ɣur-s, iruḥ ar l'oracle de Delphes. L'oracle de Delphes d afakan amasɣan anda ttruḥun Igrigiyen i wakken ad ciwren yiwen yillu isem-is Apollon. Dinna tella yiwet tqessist neɣ une prêtresse iheddren deg umkan-is. Isem-is la Pythie. Ihi Diyojen iseqsa-tt, yeɣli-d fell-i ddel. D acu ara xedmeɣ i wakken ad yi-d-tuɣal lḥerma? Tenna-yas, sexṣer tadrimt. S umata, Pythie tekkat s lmeɛna. Ihi Diyojen yeqsed ad isexṣer tadrimt n tmetti. Ittusma ad isbeggen belli leɛwayed akked wazalen n tmetti diri-ten. Ihi iruḥ ar teɣremt n Atina. Yuɣal d anelmad n Antistan. Antistan isḥefḍ-as aṭas. Diyojen yeqsed ad idir tudert n tasist. Ittusma ad iqḍeɛ i yiman-is tiḍfiyin. Lameɛna, tudert n tasist tewɛer. Yiwet tmeddit, di texxamt-is, ay itett ciṭ n weɣrum amurḍus, ay yettwali si ṭṭaq imezdaɣ n Atina ttidiren di teḍfi, liser akked ulamaɣ, neɣ le luxe. Diyojen yusem fell-asen. Tɣaḍ-it terwiḥt-is. Syin ɣer-s, yiwen uɣerda iddem-as talqimt n weɣrum, ad tt-itett sdat-s. Aɣerda yefreḥ s tudert-is. Ciṭ n weɣrum kan iseqneɛ-it. Aɣerda-agi yeldi-yas allen-is i Diyojen. Diyojen yuki deg yiman-is belli amdan yezmer ad ihenni s ciṭuḥ kan. Yehder deg wul-is, yenna-yas: "Ma yella aɣerda yezmer ad ithenni s telqimt n weɣrum, ula d nekkini zemreɣ ad thenniɣ mebla ci. Ayɣer ala?" Seg imiren, Diyojen tiɣremt tettak-it i tayeḍ, yettɛica di berra, ḥaca di teɣremt n Korint i yesɛa amkan anda yeggan, d acbayli annect-ilat. Ur yesɛi ara axeddim, itetter i wakken ur yettmettat ara si laẓ. Ur yezwiǧ ara, ur yeccucuf ara, ur yettseṭṭil ara tamart-is akked ucebbub-is, yettlusu aqendur yerkan am Socrate. Yuɣ tanumi weḥd-s, ḥaca iqjan i t-yettwanasen. Yerna yesɛa ssira yecban ssira n yiqjan. Zgan ttlaqaben-t imezdaɣ n tɣermin anda yettɛeddi. Qqaren-as d aqjun. S tegrigit, Aqjun qqaren-as Kiyon. Seg wawal-agi i d-yekka wawal asinizm neɣ asinik. Xas akken di tutlayt tagrigit, aqjun d argumat, Diyujan iḥseb-it d acekkar. Diyujan yettqadar iqjan. Ar ɣur-s, tudert n uqjun telha. Tafelsafit tasinikt d lemɛenda n tudert n yiqjan. Am yiqjan, Diyujan ur yecliɛ ara yakk si leqwanen, leɛwayed akked wazalen n tmetti. Ar ɣur-s, tudert lɛali d tudert icudden ar ugama. Am yiqjan, Diyujan itett kan ayen i s-ttaken medden. Igan di berra, yettbeccic u yeṭṭarag zdat medden di ssuq mebla leḥya. Ur yesɛi ara timasiyin neɣ les responsabilités, ur yetqelliq ara. Diyujan ur yettqadar ara imezdaɣ n tmetti s umata. Akken yettwali, ttidiren tudert n diri. Ṛwan lḥif, mačči d ilelliyen, yerna mačči d imunanen ɣef wiyaḍ. Ḥaca Diyujan i ihennan. Ḥaca netta i yellan d ilelli u d amunan. Imezdaɣ n tmetti ttqadaren leqwanen n tmetti-nsen. Uma d Diyujan yettqadar ḥaca leqwanen i d-isnulfa iman-is. Diyujan ur yettqadar ara lɣaci. D acu kan, ur ten-yekreh ara. Ar ɣur-s, agama n umdan mačči d ayen n diri. Agama n umdan yelha. Deg waddad n ugama, amdan d lɛali-t. D timetti akked yidles i t-yerran ar yir abrid. Deg waddad n ugama, amdan am yizem, ihenna, d ilelli, d amunan. Di tmetti, amdan yettuɣal am lmal, yettuɣal d akli. Ɣef akken d-ḥekkun medden, yiwwas, deg uzal, Diyujan ay yettazzal di ssuq, iṭṭef lefnar deg ufus-is, ay yettɛeggiḍ: "Ttnadiɣ ɣef urgaz! Ttnadiɣ ɣef urgaz!" Diyujan yekkat s lmeɛna. Meḥsub yebɣa ad yini belli irgazen i yellan zdat-s mačči d irgazen iḥeqqaniyen. Irgazen iḥeqqaniyen d ilelliyen. Uma d irgazen-agi d lmal. Di teqsiṭ nniḍen, Diyujan iruḥ s uraren ulimpiyen. Qwan lɣaci i yettnezzihen. Diyujan yenna-yas: "D aweṭṭuf." D acu kan, ulac irgazen. Diyujan yekreh tulut, neɣ takunfurmit. Yebɣa ad isbeggen belli leqwanen, azalen akked leɛwayed n tmetti ur sɛan ara yakk lmeɛna. Yerna, akken yettwali Diyujan, ayen xeddmen medden di tudert-nsen n yal ass, xeddmen-t mebla ssebba. Tudert lɛali d tudert taḥerfit s teḍfiyin tiḥerfiyin. Une vie simple avec des plaisirs simples. Ama d učči, ama d tissit n waman, ama d aḥulfu s yiṭij ɣef uglim. Iwakken ad isbeggen belli ṭṭbiɛat n tmetti diri-tent, yekkat s lmeɛna. Tikwal, ileḥḥu deg iberdan s timendeffirt. Ur ikeččem ara s axxam n umezgun ma tebda tceqquft, yettraǧu alamma tekfa ad yekcem. Kul ass, Diyujan yettlaqab imsebriden ileḥḥun di ssuq. Iqebbeḥ ar medden merra. Ur yumin ara s leḥdaqa. Diyujan iḥseb iman-is d agellid gar ifellaḥen. Lameɛna, yekseb kan tlata leḥwayeǧ: aqendur i yettlusu, aqrab akked taɛekkazt. Qal yekseb lkas iwakken ad itess aman yis. Yiwwas, iruḥ ar tala. Dinna, iwala aqcic ay itess aman s ifassen-is. Diyujan yekkes-d lkas seg uqrab-is, iḍegger-it ar lqaɛ, yerreẓ. Yenna-yas: "Ziɣ mana ula d lkas-agi ur t-ḥwiǧeɣ ara. Agama tefka-yi-d yakan ifassen." Akken yettwali Diyujan, ma yella ur teḥwiǧeḍ ara taɣawsa, ilaq ad thenniḍ seg-s. Diyujan yezga yesɛedday lbaṭel ɣef iman-is. D amedya, yettegliliz ɣef ṛṛmal yerɣan deg unebdu. Di ccetwa, ileḥḥu i leḥfa sufella udfel. Ayɣer Diyujan ixeddem annect-agi? Xaṭer yebɣa ad iwlef lqerḥ n tudert. Ma yella yezmer ad iwlef lqerḥ, tudert ad tuɣal ad teshel. Yerna ad tzad lbenna n teḍfi. Tikwal, itetter zdat isebdaden. Ma t-seqsin medden ayɣer, iqqar-asen: "Bɣiɣ ad welfeɣ lqerḥ i ttḥulfuɣ mi ara ssutreɣ idrimen i umdan ur yi-d-yettak ara." Yiwwas, Alexandre Ameqqran iruḥ ar Corinthe. Imezdaɣ n Corinthe qublen agellid-agi s lemqadra, imi yesɛa aṭas n udabu. Lɣaci akk usan-d ɣur-s i wakken ad steṛḥben yis, ḥaca Diogène. Ihi Alexandre Ameqqran iruḥ s amkan-nni anda yella ucbayli n Diogène. Yufa-t-id yeẓẓel di lqaɛ. Diogène yettwassen, mechuṛ di Legrig s umata. Alexandre Ameqqran yesla yis yakan. Iḥemmel-it. Alexandre iqerreb ɣur-s, yenna-yas: "A Diogène, suter-iyi-d ayen i k-yehwan, ad k-t-id-fkeɣ." Diogène yerra-yas: "Wexxer seg yiṭij, txedmeḍ-iyi tili." Alexandre Ameqqran yewhem. D acu kan, yeɛǧeb-it ayen i s-yenna Diogène. Iḍewwer ad iruḥ, isdumdum weḥd-s weḥd-s kan, yeqqar-as: "Lukan ur lliɣ ara d Alexandre Ameqqran, ad bɣuɣ ad iliɣ d Diogène." Diogène yesla-yas, yenna-yas: "Ula d nekkini lukan ur lliɣ ara d Diogène, ad bɣuɣ ad iliɣ d Diogène." D acu-t lmeɛna n teqsiṭ-agi? Alexandre Ameqqran ttqadaren-t akk medden. Lameɛna, Diogène ur t-yettqadar ara. Ar ɣur-s, ayen yakk i yekseb Alexandre Ameqqran ur yesɛi ara lqima. Alexandre Ameqqran yeḥkem di ddunit kamel, d agellid deg igelliden. Wamma d Diogène, yeḥkem deg yiman-is, d agellid deg yiman-is. Xas akken Diogène yezga yesmuhbul, agdud n Corinthe akked ugdud n Atina ḥemmlen-t, yerna ttqadaren-t. Ur t-ḥsiben ara d aɛeṭṭar menwala. Ḥesben-t d amfelsaf aḥeqqani, s tiktiwin lqayen. Mi yemmut, sbedden-as sin n yisebdaden i wakken ad s-rren tajmilt, yiwen di Atina akked yiwen di Corinthe. Diogène isseḥfeḍ-asen aṭas n leḥwayeǧ. Isbeggen-asen lqima n leqniɛa. Isbeggen-asen belli takunfurmit d ayen n diri. Yefka-yasen afud ad idiren tudert taḥerfit s teḍfiyin tiḥerfiyin. Yefka-yasen ttbut belli zemren ad hennin mebla aṭas n ssaɛaya, belli zemren ad hennin di tigellelt. Diogène yenna-d: "Amerkanti mačči d win yesɛan aṭas n yidrimen. Amerkanti d win yesɛan leqniɛa."